Ee mzwa. Ee kazi. Lotsha. Ah, lotsha mani kazi. Ee no tshela. O tshela mani. Mara tsho thoma ni ḓowela nyana. Ah, zwi mo ḓowela ḓowela ndi dzhena musi ndi ḓedze nḓila. Ee. Ah, zwi mo ḓowela. Eish mara no dzilenge no ṱavhanya no dzilengelela kwa zwiḽiwa mani zwa. Nga mini na kazi? Ndo ni tsime nga kuma 10, abe zwi ndi kuma 12. Ah, mathizo kusipedza tshinga zwo fana nyana mwezi. Ah, kazi ni kuimbisa mena mukuu wacho wana mga zwo zwo kondoro. Nude nzibe zwiḽiwa nga tshifhinga tshine dza tshone. A si dzingwa dza mahayani ndi dzi pitbull mwezi. Ndo kwa mwezi dzo ndo kazi ndi ndi kamba lwo kumara tshinga tsho fana. Ndi tshi amba zwone zwi khou amba ndine boso mushumoni ndine muthu ndi khou tsheka vhathu kubva u tsheka vhaṅwe vhathu ngei mushumoni so ini ani kuti wamba nani sa vhathu vhane ra tshila roṱhe mahayani nomvesa ndi foromani zwa Ndi abisho zwo ndo ndo ngani ndo ndo ndi ndo ngani ndi ndo tshitshana ngo ngo na zwone ngauri ndi ndo ira ngauri ngoro ka mutu abisho zwina ka mutu thimu no kwa ka zwi abisho. Apo zwa athi kuti usedza kuti muzvona wanga ndasini kudze ngono kuti ani kudza ngono sai uri mukwasi kurwa ndiye ndonga mushumo. Ndo mudza ngoma ndi ndo ndona tsika zvizo mwezi. Eh mara nekutondatedzera for next time mzwana ari jungagari aripfesani ngekuti ari inu nisongoisa voice inda uise nevoice inda sa foromani. Eh, so apo ndikuzama kutaridza kuti mimi singoni ngokonderera kwani mushumo. So apo ndikuti ari niite mini ngwedzi nzivo zviri vanga 10 chifhinga cheda dza chona. Namusina twanga chifhinga is at least ibe kuma 211. So zvino 212. Nikungodza kuti tikuondolo watsi kuti yobva zvikondo so. Kuti kuti zvinoka chifhinga. Eh, so so zvinodoitei. And then ngando pangori oba ana gani kasina gay. Indonyaga gani. Or nifara gani or maybe dzanga Ah, mara doni dowela mani asinga kuti kutoitira kauri eh zone gani ngadzina mara gani yone ifarwa ngava usiku ngora usiku tikolindwa pamushonga sekutoitira usiku ino titi kwatolindwa panokulinda masiyana Ah, dzingazichinji mainde doni dowela mutodza so ino nadzirekerera zvidiwa ndonoredza ndandikawataona ndingomvesa kuti kuri mini ndikuona ndikuhana uri ndikudzirekera zvino ndikuri ndotoma ḓuvha ḽa u thoma ndikudza uri ngwedzi dzila zwiḽiwa nga 10 so zwino ndi 12 ngori hana ndikuri a thi kudzirekera Eh, so ndi tshi amba zwithu ni shumisa voice nṱha ndi ḓo ni thatisa mushumo na ḓiwana ri vhathu vha mashaka so ma ndi ṱuwa ndi shuma ngei ni sa litsi dzibadzi ḽioni vhone kuti ni tsiele na maḓi ni tsiele na maḓi afho muzwala. Eh, ni vhe serious ni songo acta ngari foromani ndi muzwala waṋu no mvesa. Shumela machimba mbuya wanenepa ngeno kuzotokuvalelwa kaendo lwakumzwala.